Mihriempui hi maw, khel hril naw khawm ei um ngai nawh. Voi khat voi hni chu khel ei hril seng hlak. Ana chu nuhmei khel hril hi chu a rapthlak bek bek hi ka ti chu ti. Nuhmei pakhatin ka kawla khel hril lem kha chu turu tawp a nih. Ka try a, nuom lo a ni chu. Ka nuom naw ti sien la chu an zo el ding. I va hril re, SK, nau ka nei thei naw, nau ka pai thei naw ding a mi ti pek a ni chu. A pang zat hei um dan kha. Tuhin nau pathum a nei dei ta. A mi dit naw leia nau ka nei thei naw ti ni chu. Rapthlak thaw ni maw khel hril pui chu. A mi dit naw, ka dit naw ti sien a zo el ding. Nau ka nei thei naw, SK. Khang hi tawp vel a ni aw, nuhmei khel hril hi turu ni. Khel ei hril seng a chu nuhmeihai khel hril khu hi a rapthlak ve ve, a turu buru. Thi khawm an poisak le khel hril hin chu chu. Rapthlak a ni nuhmei khel hril chu chu.